Sini tong thai rang sak ha rei maya khe ke mai thang di thapla chawe komor di sunor di sini man thai sini tong thai rang sak ha rei maya khe mai thang di ta ke beng di lama o nokha som sawi ferang ko gi nai tong nai jotok khapang da hotai bok tuna haina ha chini kok ni kok tun mani bising te ching kai chena no mang flip nan digi sai ko wi tongo tamong kai PUIRPC ni bukhatei agi wo je hokang balai je ha tai dofani samung tang tong nai rok borok samung tangui manliya eba o Tripura rajyo borok tongui manliya tamui hingkai nai muthang pulis rok belai kino o je hokang balai tongnai rok no chopромna digi o thango eba borok no tongnani sep riliya aboni bisingtino borok yakti sawi tabuk ganani nok hugo nukung hokong khawi bwsabutui no lekha pora khairi amo haikino tonglai mani yaba borokni dabi sanmung amo nongkha kaisa je borokni agini je hatai dofano naikolai phaimani jorao borokni je yakti sanan jorao borokni kaisa chukti potro abono wngkha borokni binapisari rabat manani tai nok huk manani tai borokni aro wak tok omo hai kwbangma dabi je tabo hapang bwkhakti dabi manma haino bongni dabi keba o hapangni himi hinjak phano bongni tebo dabi kotor borokni o choba khainai rokni aboni bwkhakti no borokni tini o sanmung supungui rijaka rabat chara keba oro bo chara manthani tabo kwbangma oro khwai amchaio mo haikino bolong kholong hoklai robot chara kainani hinai borok tak bolong kholai tongo nechung tabo o bolong kholai rok bai kwrwngui naiano phaidi borok bobo haike samung tangnai tong ba bongni payment bongni rang rok bobo haike sep sabijagui tong je hokmani bisingtwi naitongni chini kokti tani abo bwthagi hingkai khapang tawtai bo tong chung phaidi oro je bolong hogoi tongnai chung borok bai kwrwngui nai tak chongbai takuni mung tam sar puilano ke babul deborna kami hingkai purbo basebari hingkai je norok mo je rabat chara manmani bobo haike man saboni bwkhakti man sabori kha mo labar bagan mama hingkai ini PUIRPC ni bisingti mano hingkai sarkarni toraf theke no hapangni toraf theke no mangkha phang busuk kai man no rijaka 1 hectare 450 chai rijaka 450 buphang hingkai dok tabuk norokni mo je hogoi tongmarok hingke moni bilok khe bahai rijak moni bilok hingkai rega ni hoite sabjalnani hoite kaino rijago naki regani dam naki ba mo alka dam da tong regani to tabo 212 taka hingke nong mobra 212 taka khe rijak mo hingkai alka dam tongo 226 taka khe rijago 226 taka khai mada mankha norok moni bilok mankha na wai busuk mankha ani oro khai to ekbar no kam ongkhorko hingkai ekbar no mankha hingke tabuk norokni je oro je mo haike chara rijagui tongmani tabuk hapangni bwkhaktwi ba bo hapang rikha oro tabuk ADC hapang tongo eba rajyo sarkar tongo oro hingke bo hapang tabuk norok no mo haike sep rikha mo hingkai chief minister ni hoite rijago chief minister Dr. Manik Saha hingke tabuk norok tamo hambai na je Dr. Manik Saha no je mo haike bo CM tongmani yagulon je nongni porokal no nong je mo hai manthai rok no je manmani bisingtwi norokni oro je kami amchaini je kwrwi bigora amo hai rok bo mankha
ini जों koktoma semen nongka abro ngkei no tamo hambaya khana je chief minister je tabuk chini doctor mani saha borong munang bono belakena hambai mario karon kai chung koroi borok bo basika chin u sorkar ni haste chuno rijaka kai je chini manthai no bo kha abang bagoi chung belakena hambai mario chini chief minister no bo mario kai chini URP chini TURIP chini president chini Ananto Sarno bo belai hambai mario kai chini tribal welfare minister bono bo chung hambai mario do ngkai hambai ching khnai mankha tamo ngkai borok manai khaka tangkha ngkai ching tabuk gianggo borok bai bukrung nainai borok ngkai tamo borok boda man na ke borok kamla da sang borok bukrung nainai দাদা একটু বলেন আপনি এই রোবট চারা যে পাইছেন কেমন লাগছে না আপনি পাইছেন না পাইছেন না পাইছেন না কেন পাইছেন জায়গা দিশা নাল পাইছি না জায়গা তো আছে ও আচ্ছা আচ্ছা পাঁচখানি আচ্ছা আপনি কি আগে উপর কোনটি ছিল না এই সিলিন্ডার পার্টিতে ছিল কাম করে আচ্ছা আপনি ইনো কাম খাইও ও আচ্ছা আচ্ছা ঠিক আছে এঙ্কে जों खोनाय मोनखा बबो अरो सामुं खाय तंजाबो बर' अरनि सामुं तांनाय चालाय जाबो ओंखाय दादानि मुंकामो লালুগু আচ্ছা হিন্দুস্তানি আচ্ছা পারা बर' দোকান লাগা আচ্ছা खोनाय मोनखा बर' ओंखाय हिन्दुस्तान बसंनि दाकुक सं ओंखाय बर' bo samung khai or jerabot mane rong samung khai borong bo tabu khep sap mungkha tam onkay je kama yang tomon joro mo haiki man kha boni bagi bo belai kheno safety belai kheno kaham tam onkay kaisa ni bagi te kaisa samung tangani sep man man bagi boro bo belai kheno khaka rong jakha ngai ting yang go phadi buku song no bai buku ngi nani oro buri ro bo samung tangai tongjago ngai boro bo tang nai bongle bahai acha didi apnare ino ki lebar na ino apnare robot tara pai लेबर करे लेबर काज करे ना अच्छा কত হাজার আপনারে 226 শুনলাম আমরা তো এমনি পাইছেন না আগে পাইছেন না ইতেই ফার্স্ট না আচ্ছা আপনি বাড়ি কোথায় গোপালনগর আপনার নাম বিশ্বকা আচ্ছা আচ্ছা থ্যাংক ইউ ওকে আপনি যারা এই জায়গাতে কাজ করেন কেমন লাগছে যে বাড়িঘর বয়া থাকলে তো এমন কাজ পাইবে না বা এখানে টাকা ইনকাম করতে পারে না আপনি এখন যে আপনি গ্রামের লোক একজন যে এমন ভাবে যে রোবট চারা পাইছে যে রোবট চারা যে আপনি কাজ করার সুযোগ পাইছেন কেমন লাগছে ভালো লাগছে না তাই খানাকা ববো বেলাকে হামজা খাতাম হংকাই ও কামায়া ni jorabo kamane rikamo haikai ta mongkai piaba tekai sanamo sungsung थांनाय kia साल सिगांगो जे TURIPC नि प्रेसिडेन्ट बरं गोनां प्रणब देब्रमा bo je o jorabo robot chara sokpaipru je bo samani apru bo social media bo samani angka ononto sar songno je TMB ni borona bo hambai yafarmani tai tribal welfare minister ni je borong gonaं bikas bono bo hambai yafarmani teba o bisingtei जों comment nukha je hatai dofani samung tangna thangnai rok robot chara mangkhain de hatai dofani samung tangbai hinui na amoya just je comment khainai rok abo जों sanamo songo omo hai kunu comment hami rok tadi laidi jodi norok comment hami namus nongkhain norok news no naye kari tongmano teba mo hongkakai borok bura angi thangangkai yakmura khangkai borok nogoma asu samung tangai manya mukra rok bura angkha hangke buphango bahari manya bo haino tongoi ma tongjao buini tale tale kisa kisa jaga thangai haiken choli ma tongo mukra rok bo sem abo haikeno je chini borok munishu rok bo bura angi thangka hangkai bo samung tangna phano tangai manya haini bagui nogorogo ma asugo piyaba tini sipai army je khlai tongnai je hatai dofani samung tang tongnai silai balai tongnai rok borok tini hatai dofani samung tangai maliya boya sungkha hini ajuk baikha nogo baksa baksa hangkakai police ni bagui naimung thangnani bagui tongoi maliya piyaba tini o hatai dofani samung tangnai rok tamo tamo bwthai rekha piyaba o comment khain rok tini saidaman je bolong boro silai bal tongnai bwthai tini ADC bo manui rekha o ADC manmani bisingo tabuk chini je tiprasa tongnai rok o ADC no tongo tini jodi bolong boro rok amo haikei hatai dofani samung tangya hangkai tini chini ADC mangla khamung tai seat bo जों mangla khamung जों koita seat mankha ro
abo saimon usap TMB ni amalfru TMB rok 3ta seat tukha ATTF tribal force 5ta seat tukha hingke amo hairokno chini buthai pia o buthai bino tini mo haike bidan sabha rogo khorangti salayo ba bidan sabha vote dunglayo tei chini seat ST seat ni tongo keba ADC bo amo haike no kwbangma jagao selai bwchlai bai tini koglaioi selai bwchlai khibilaioi omo haike no tini chini tipra sarokni tongthai manamani jaga jagao trek kebo jaga jagao manliya tamgui manliya nung ang public hamyani bagui o selai balai tongnai bolong borok o takhuk song borok tongui manliya nung angno khoborio haini bagui no borok tini yakti sawi nogo achugui ma tongkha o borokni afruni manthai rokno chung phaikha hingke chungno haike marinai o manthai rokno tini borokni o manthai mano hinui chung saimano koktwman bisingtwi kai taito chung norok bai kok sana le next o chung nangphuru tebo kok salainai 300 jora tei je oroni rabat kainani bagui bolong hok tongmani chung aro phainu phaikha tei hakorok chokjak borok rok budalok tei hakorok choklai tongo hingke tei chung tei kaisa jagao thangui nainai o amchaio no rabat kailai tongmani hingke aro hingke tabuk rabat kai tongo lukurok je mannai rok naitongni chini kok tv hambai hingke khapang tao tei bosong chung thasingo je hokmani thaio chung thangui phunukha tabuk chung oro kaimani no phunuknai o kaimani bobo he kaijak ba bwsuk phurkhe kaijak ba je taboromdi kebeng kosom bwsuk phurkhe kaijak abo hairokno chung nainai ba ek kani jagao bwsuk chara thepaoiman chung abo hairokno borok o robot to mankha thik ase tabuk bongni experience bwsuk tong rabat ni no tui abono bo chung koklam khe salangnai tei oro o je TURIPC ni je mannai rok je takhuk chong bwsuk joto bongni khak chungma mankha ba o manmani bisingtwi je rinai rok je borokni সংগঠননি borok rok no borok tamo hambai no chung aborokno koklam khe salangnai oroni je mannai takhuk bai bini mung tamo wngkha chung kwrwngwi mainakho kainai chung kwrwngwi naino chini kok tv nang nublo na takhuk puila nono lamsako chini kok tv o sagade je nini kaming puila no Ani kami wngkha eko puro basibari tei parakhe Bisharotbari nini mung hingkai Ajit Devarma nang agio tamo সংগঠন tongmani সংগঠন to binlogi party khe opti binlogi jete hing tong tai khe ko tini tabuk o je TUIRPC o haboi 2 বছর ধরে কাম বংলগি লগি হিংবই ko tabuk jotui labar chara rok mankha kisi mukha wara mankha আচ্ছা যে নং কোনো যে মহাই বলং বরকনি আগিও যে সংগঠন তদা তং যে जों महायखै yakti sakanggaisini agini dabi rok khainani abo hairok nongni agini sanmung todा tong tongo nang महायखै khlai phaimani bwsai iya rok wngkha je সংগঠন je महायखै phan khai phaimani je hatai dophan samung tang phaimani iko ta 2-3 বছর rok wngja 2-3 বছর agio tana hingke kai o 2-3 বছর ni bisingo je norok tabuk nogo achukmani tamungui achukha iko manthai rok mantongo hingke kam khai tongkha ta ko je norok hatai dophani samung tangui tongmani o jora rogo tamungui norok yakarui tabuk tamungui norok siklai no yakarui tabuk nogo achukha abo tongkhai asuk bo ya hingke logi logi borok rok ta obarok acha tabuk romdi police rok phaikha hangkai nongni kotor rok no saun ba sipai rok no sauta haidi na silai palnai rok no sauta hingkai nongchini chara manmani bobo hai ma tongkha je norokni aswk sanmung aswk sal kologmani simi sanui phaimani hingkai o ha dopha to norok to ringkha no je ADC rogo to norok to tabuk silai bwthai bini norok to ADC no bo rimankha ba sanui tui mankha toba khai hingke tabuk tei bidan sabha ni bo seat mamukha tei ST seat mankha amo hairok to wngkha no hingke tabuk chara manmani bisingtile bahai ma tong chara mankha oko 2 বছর 2-3 বছর ধরে o TUIRPC o hingboi takhai khuar mankha ta aro mangkha na hingkai nong tei mohai maina tongnai rok no tamo kok kwchana mangkha bobo manano hes khajo ta tebo hingkai nong oro bwsuk chara mankha jotoy ang oro het kaisini 450 chara mankha 450 hingkai nong bwsuk phurkhe kaijakmo iko bisingo 1 foot kebeng tei 1 foot mari kha ta amoi rega hoite hingke baksa khulya rok kagani ma khuru teisa tobo mane kebeng kosom hingkai 1 foot khe rijak 1 foot acha hingkai no tongthoka na gar khai tongthoka hingkai chong kwrwngwi mankha oro takhuk bai bo tongkhujaka tamungui hingkai
mo hai chugyani jorao manai rikaba belai khena hamjaka gai ching tai bwskangni salogo tai lupurok bo bahai rok khai chingno kok kwchar no ba phunuk no gai ching abo hai rok no nainai gai borok tabuk yang jalok swnglai tongo ani camera saknai ang khanai phunukgwi borok yang jalok tak swnglainai nigui thang tongo tamo gai pun mukhupjanai rabat to tamo gui chara chikon aboni bagui borok oro o tabuk jal tumnai tongo jal tumbuya tongo borokni o samung bumung rok painai nai tonne chini kok tv.